Halo teman-teman, tadi sore kita jalan-jalan sore di Pasar Karawang. Nggak sengaja kita ngelihat banyak burung merpati yang dipajang di pinggir jalan. Langsung aja kita cek satu-satu di setiap kandangnya. Nggak sengaja kita tertarik pada burung yang satu ini nih. Kita tanya ke abangnya, "Bang, harganya berapa sih?" "Cuma 100.000. Ya udah kita pilih dan hasilnya, mantap kan kawan-kawan? Lihat. Udah macok-macok, giring keras pokoknya. Berhubung unboxingnya malam-malam, kita tesnya nanti di siang hari atau di sore hari. Pokoknya kita yakin burung ini mantap, harganya pun murah, berkualitas, siap bersaing dengan burung-burung juara. Hehehe. Pokoknya mantap.